Phinde ngibingelele bafethu igama ke kusawuyena uSthembiso Prondlovu ugatsheni babenye out. Ngisakhona la umkhanya kude TV. Bafethu omunye umbuzo engijwayele ukuthola kakhulu selongiphumile ile story lesi sonhliziyo. Abantu bafuna ukwazi kahle kahle onhliziyo uthi yini unhliziyo ulimi lasejeleke lolu. Onhliziyo kahle baqala kanje lento usuzwe khona unhliziyo kwakukhona enye newspaper ebijwayele ukuveza ebene column yenhliziyo eziphukile so bekujwayele ukubhala abantu izitori lapho athi umuntu ngidinga umuntu wesilisa mhlawumbe na 33 ngifuna uthando yabo into kanjalo so iboshwa bejwayele ukubabhalela ke labo bantu and then mase labo bantu bagcine bebanika uthando and then bagcine bebavakashela ejele and because naturally abantu besifazane they are very supportive and ngiyabancoma kakhulu ngalokho because bengeke ngibuke nje even ejele most ama visits ejele mawasiyobheka even namanje ufica kwabantu besifazane they are very supportive so ke yakhula ke lento ke yonhliziyo ke kwazi ukuba seziningi indlela ke abantu abathola ngazo ke ejele kubizwa kanjalo umuntu wesifazane osukujola naye ngaleyo ndlela leyo sokubiza ukuthi inhliziyo so yakhula ke lento to such a point ukuthi abantu ke ngaphakathi because ngizoyiphendula into kubantu bahlezi bengibuza yona abantu ngaphakathi bagcina ke bengasajolela uthando njengoba yiqalile thothi umuntu usejolela isupport just because mhlambe kubo noma kubantu asondele nabakayitholi isupport ngokwe visit so uthola ukuthi usezogcina esejolela lokho that is why kunabantu besifazana abaningi abakhalayo athi mina benginawo umuntu ejele ngambheka utheme sephumile wase wangilahla it's because vele isikhathi uthola ukuthi noma bekhona abantu abajolayo ejele uthola ukuthi ngempela bagcina bethola uthando la ngempela baphume bashade baningi nje nabantu engibaziyo abaphuma ejele bashada nabantu abajole nabo besangaphakathi of which uthando la ngempela lukhona but uthola ukuthi kwesinsikhathi ke mobe nebhadi uyathola umuntu uthola ukuthi bevele ejolela nje isupport phela because abantu besifazane bazi ukuthi bane support uthola ukuthi mabe befike visitheni bazofika bekuphathele oma tissue oil into zokugcoba into zokugeza thothi omunye even eminyango bengayazi shower gel usezoyiqabuka nje thothi mase sesilapha ngaphakathi sesiyamhleka sithi hey cha wakusiza inhliziyo so wazi ukugeza nange shower gel into kade ungayazi eminyango yabo izinto enjalo thothi izinto useyiqabuka ke ngenhliziyo kumuntu ke usethola support kanjalo usekwazi nokuthi mephume visitini nje afike naye ephethe izinto zangempela so izinto ezikanjalo ke cha izinto ezikhona so ngenxa ukuthi abantu besifazane ke they are very supportive kuba nzima vele uku-identify just because umuntu osuke esejele uyakwazi ukunikeza lolu thando uma bekuthi ngempela udinga uthando osukulidinga yabo so zikhona igama ke bezenze kanjalo uthola ukuthi umuntu uyajola just because ufuna support ayithole and then uthola ukuthi uma abe sephuma uthola ukuthi ayisenzeki lento umuntu asuke elindele umuntu osifazana asuke elindele msube inkinga. I remember this one guy nje omunye mfowethu owathola umuntu ngaphakathi umuntu wamsupporta which is good and then utheme sephuma umfowethu kanti njengoba ephuma nje usayinelwe uyena lo muntu osifazana ukuthi aphume so mayephuma yena mefika ngaphandle usebona abanye abantu besifazane so ajola nabo so kwababhlungu ke kulo wesifazane ukuthi after isikhathi esingaka sambekezelele sona and esemenzele izinto ezingaka because enye yezinto mina eyangisiza because ngithe ngikhuluma ngalezi zinto ukuze ngisiza abanye abantu bangenaphakathi bangazi bayithole bengene entweni kanje because egcineni azikulimazi wena kuphela lezi zinto kodwa zikulimazela nekusasa lakho mina enye izinto ke engisiza ukuthi ngingagcina sengenza lezi zinto lezi is because ngangazi ukuthi mangiphuma ngisazophuma ngiqhubeke necomedy ngiqhubeke nezinto zami za entertainment so bengafuni ukuphuma sekukhona umuntu ongibalelayo ukuthi wengenzela ukuthi wangenzela ukuthi sebali imali engaka because abanye abantu bagcina sebespend imali more than 40,000
benzela umuntu osejele, bakhipha izimali zangempela abantu besiza umuntu osejele, but nakhona bewenza ngenhliziyo yokusiza ngempela. So izona zonke izinto lezi bezenzeka. So omunye umuntu ke njenganaye lo mfethu engikhuluma ngaye, wathola umuntu esifazana oright, wamsupporta, and then uthe esuka waphuma ejele, waphuma wabona abantu besifazana abanye, and then wase wadinwa ke lo ukuthi hawu kwenzeni into engaka noma usuphuma usubona abanye, then wenza indlela wamphindisa ngaphakathi. Kuyaba sesiyabona hawu lo mfethu useyabuya futhi kade ephume phambi kwethu, siyasichazela ke isitori ukuthi no why wasuke lapha wafike wajola nenye ingane encane lo sisimdala kunaye, then futhi usisa akangayithanda lento, and then kanjalo ke wabuyela ngaphakathi. So izona zonke ke izinto ngempela akumele ukuthi abantu mabesuke bengena ngaphakathi bayibheke, because akusezi ngalutho ukuba ibhoza ngaleso sikhathi kuphela while ufaka impilo yakhe engcupheni. Abanye abantu nje kukhona nje into engangijwayele ukuxwayiswa ngayo mina ngisanda kufika ejele, because wakushiya ukuthi ubagade konhliziyo, because ngaphandle khona abantu besifazane abakwazi ukuthi kube bona abayifunela iziboshwa. Ezinye izitori ezingaxoxa lezo ukuthi khona abantu abayifunela iziboshwa, abasebenza ngazo iziboshwa. Uthola ukuthi umuntu akugade ukuthi uzophuma nini, athi uzophuma ngo-2029, abala ukuthi from 2024 to 2029 kucishe that's like 5 years. Hayi okay, ingabe sivuthi ipolice lapho athe suka avela kuthatha akuregister la ku insurance yakhe or whatever, funeral policy yakhe, uluke kunaka nje ejele, aluke kunaka nje for 5 years, uyazi vele 2029 uyaphuma, aluke kunaka kulethela yonke into oyidingayo. Uthe suka ngelanga acela ukuthi kunento afuna ukwenza leyo nenhle, ngithi phela vele uyisupport yakho uvuma yonke into, athathi i-ID yakho akufake kupolice. Kuyaba nje wena uhlele ngaphakathi ejele, iyavutha ipolice ngapha kulendwe kuphela u5 years. Kuyaba makuphela u5 years uyaphuma ejele, uyafika ngaphandle bayakubulala, and then useclaim imali enkulu kunalezi ayispende ngawe usejele. Izinto lezo engikhuluma ngaze ngibonile zenzeka phambi kwami. So izona zonke izinto nami bezingisiza ukuthi mangibone ukuthi okay mwenza lento le ugcina usenkingeni, mohlezi ulambile, because lento le abanye abantu benziswa indlala, bayenziswe ukudinga ukuthi abayitholi support and stuff. So zonke lezi zinto zonhliziyo izinto engeke ngibone ukuthi abantu bayasaba ukukhuluma ngazo, but zi-real because zenzeka, of which akuhlezi kodwa kuyileyo case, because njengoba ngisho eqaleni sibakhona abantu abalithola uthando langempela, nabo abantu basejele balidinga uthando langempela, banalo uthando langempela, and abantu futhi abalitholile uthando ngempela bayancoma mabe sebephumile abantu babo baphila nabo. But okubalekile kakhulu ukuthi kufanele njengoba usuku umsupport umuntu, make sure ukuthi uyawazi ubona inhloso zakhe ukuthi zimiphi, ukuze uzokwazi ukuthi kungagcina ukulimaza, uzogcina usuzonda wonke umuntu osejele, uzogcina usuzonda wonke umuntu ophuma ejele just because wena nje owayiqondanela nomuntu wrong. Zikhona izitori zabantu abaqondene nabantu abaright, but ke okubalekile kakhulu nje mina ngincoma ukuthi nje abantu besifazane inkulu indima abayidlalayo kubantu besilisa even besemajele, because into enhle yanconya, and ningayiqhubeka nibasupport abafethu. Ngiyabonga, qhubeka nokulandela ipage, ni subscribe and follow for more stories.